o le Faletupe Tutotonu ma le lalolagi atoa, o le tulaga lea ua i ai le tatou tamaoaiga talu ona tatou tulai mai mo le 4 tausaga lea na uma nei. E ui lava e le i uma, e ui lava e le i uma. Talu ona tatou ulufale mai le 2021, o le tatou tupe maua e 2 piliona 1 le miliona 69. Ina ua faatoa tatou ulufale 2021, tatou te maua atu i totonu, pau lena o le tamaoaiga lea e i ai o le atunuu, 2 piliona 1 le miliona 69. E oo mai i le taeao lenei, ua 3 piliona le tamaoaiga ua tupu ai le tamaoaiga o Samoa talu la outou galuega na fai i le 3, 4 tausaga talu ai. O tatou aitalafu, ma te o atu i totonu e ova ma le piliona aitalafu. I le taeao lenei, ua faamauina ua oo i lalo o le 700 miliona le aitalafu. O lona uiga o le tatou galuega sa fai, o le faigaluega e fai atinae ma toe totogi aitalafu mo le atunuu. Sa faaagaaga ai matou te o atu i totonu e i ai le taimi 10 tausaga e leai ma se pemeni e tasi na faia. Ae na matou tulai loa i totonu, fuafua e le Afioga i le Minisita o Tupe ia Mulipola, faagafua le $100 miliona e tuli ai i lalo tatou aitalafu. Lea la ua tatou taunuu ai i le taeao lenei, 776 miliona. O le fua faatatau o le tamaoaiga, matou te o atu i totonu, o maualuga le pasene e le mafai ai ona tatou toe faia ni nonogatupe. Tatou o atu i totonu i le 2021, e 46%. Toe 4% vase loa le laina. Ua le mafai ona tatou toe minoi leaga o tatou sa tatou ola faalagolago ma tatou ola i atunuu ese, ua leai lava se manatu tua tatou ia tatou. Ae talu mai le faatavalega o le tatou poloketi miliona i le 3 tausaga, 3 tausaga, na pau maualalo mai ai le pasene o le tamaoaiga, 26%. O lona uiga ua tatou maua le 24% mai le 4%, 24%. Ua mafai ai ona tatou toe talosaga i nisi tatou aitalafu fou e fai ai le atinae o le atunuu. O le mau faavae a le tatou aiga ma le mau faavae a Samoa, o tatou, o le atunuu ola le faalagolago. O le atunuu e fetagofi o latou lima, e tagilima. Ma o le atunuu faitaulaga. Tatou te lagona loa le agaga e atinae lou aiga, lou aiga, tama, tina, fanau, e amata mai i ina le mea lea. Aua e le sau le isi tagata e aumai le meaai mo oe ma lau fanau i le aso. E le sau foi le tagata e aumai se tupe ia te oe e fai faalavelave ma mea faale-lotu. Leai. Na i ou aao le faafoefoeina o lou tamaoaiga o oe ma lou aiga. A o le a le tiute o le Malo? Avatu le fesoasoani lea na tatou faatinoina, $1 le miliona i le tausaga. Faaiugafonoina ai e le tatou aiga, o le a sii le tatou miliona i le tausaga lenei. Ua i ai le fuataga laitiiti ona ua i ai nai nuu laiti ma pitonuu laiti e amata ai le sii mai le 1.5 miliona, 1,500,000, agai le 2 miliona i itumalo uma o le atunuu. 2 miliona a le itumalo. Ae o le a fai e le tatou faigamalo le fua faatatau ina ia maioio lelei. O ai le nuu sa lelei lana faasoa ma lelei, faapena ona autafeloa. A i ai foi itumalo sa faatamala, e fua i ai le fua a le faigamalo. Leaga o tupe nei, e le se tufagatupe pei o le mea lea ua faasalalau mai nei e nisi. E le o lea. O le $2 miliona e atinae ai le itumalo i ona vaega uma. Ae pei ona matou fai atu, o le fua faatatau e lafo i le faigamalo pe afai tatou te taunuu mai i totonu. O le Matagaluega lea o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, o le a sui lona igoa. Matagaluega lea o lo o nafa ma le atinaeina o nuu ma afioaga. O le a suia lona igoa o le Matagaluega o Aiga ma le atinaeina o nuu ma afioaga. E le toe tauaveina le suafa na o Tina. Matagaluega o Atinaeina o Aiga, Afioaga ma Nuu ma Agafesootai. Aisea? Ia fetaui lelei le tatou poloketi lenei o le miliona ma le aiga atoa. Mai lava i le auao sinasina, sau i matua, sau i fanau, ina ia matua oooo le faamanuiaga lenei. O lea ua manatu ai, Family Affairs and Social Development. O le igoa lena lea o le a sui ai. O ona suiga o le a fai, o le a tuufaatasia Pulenuu ma Sui Tamaitai e galulue faatasi e avea ma itutino o le Fono Faavae. O aso ia, sa taumafai toatasi lava e sui tina ma sui tama le galuega tele sa fai. Lena tou te silafia. Sui o nuu ma sui tamaitai sa latou asaina le atinaega o mea ia. Peitai, ua matou manatu, tasi lava le alafua e alu ai mea uma o atinae, ave loa i le Fono Faavae. Ae aumai uma Pulenuu ma Sui Tina e galulue faatasi ma le Komiti Faufautua ma galulue e tuufaatasi uma le galuega o le atinaega o le itumalo. E i ai nisi, tulou lava, isi itumalo ua faatautee Pulenuu ma Sui Tina i le Fono Faavae. O le ala lea ua matou manatu, toe faafoi lava sui tama ma sui tina o nuu i le pulega mamalu a alii ma faipule lea e saofafai i le Fono Faavae. Aua e le malaese i ina, e le malaese i inei, galulue faatasi taualumaga o le atinaega o le itumalo. O le a siitia le totogi o sui tamaitai ma sui tina i le $400 i le 2 vaiaso. Sui o nuu, sui o nuu ma pulenuu, siitia mai le $300 i le $400 i le vaiaso, i le 2 vaiaso. O le a siitia foi alauni o sui o le Fono Faavae mai le $300 i le $400 i le masina e tasi. O lea e fai ai au totonu ma galuega uma. O le auga o le faamoemoe lenei, o outou e faalagolago i ai le faasoa lelei a le itumalo. Ma le mea e tasi i ai le tofa ma le faautautaga a itumalo. O le toe filifiliina o tatou sui i totonu o le Fono Faavae, ma sui tina ma sui o nuu, o lena e i outou aao le tatou motu tele nei i Salafai. E le pule atu le Malo, lena e ia outou. E le o faapea mai le faigamalo, filifili ifo lea ma lea ma lea ma lea, leai. Afai loa tou te filifili i le sui faipule o le Taitaifono foi lea, o outou ma le faipule e filifili uma sui e saofafai i le laulau lapotopoto lea aua le talanoaina o mataupu uma. O lona uiga, o le tonu, lena e i outou aao le agai i luma o le tatou mataupu. Lona lua, o le aiga e tau o le aiga soifua maloloina lelei. Tatou soifua maloloina. O le a fausia le falemai fou i Salelologa nei. Ua vaapiapi Tuasivi ma ua manaomia se falemai e tu i le ogatotonu e omai ai Sasae ma Sisifo ma le toe tau omai foi toe tau o i o. Ae sili ona fai se falemai tutotonu i le mea o lo o i ai le tatou taulaga. O le a toe faaleleia le falemai tele i Motootua, na e tou te silafia, tele faafitauli ona o le fale fou, ae le lelei galuega e maintenance ai falemai nei. Ua matauina e tatau ona tele le isi galuega e toe faaleleia ma faaauau tulaga o le maintain o tatou falemai. O lea ua i ai le fuafuaga e toe faaleleia uma tatou falemai i Motootua. O le a faaleleia uma auaunaga o falemai uma i totonu o le tatou atunuu, lena e tou te silafia. E tatau ona le tau toe atovaa mai i Salelologa po o Motootua. A lelei auaunaga i tatou falemai ia e i ai pea i nuu ma afioaga, ou te talitonu, ia, e le toe tau feoai le atunuu ae lelei mo latou. O le a faatino le tulaga e tau o le insure o tagata mamai, medical insurance. Ae le i avatua se upu i le tala lea, ia, matou te le faagaloina lenei itula lenei tamalii o le atunuu sa ai filofilo i le tapenaina o le tatou anavatau, le susuga i le Papalii tele Tavita Moala. O ia lena sa avea ma Taitaifono o le Faigamalo i le 2 tausaga talu ai, peitai, na aveese faafuasei lava si toeaina i le masina lea na tea nei. A o ia e ona le mafaufauga lea. Aisea? Ina ia maua le laveai mo tatou uma lava. $300 lau saofaga ia te oe le faisaofaga, ae kava le insure o lou soifua maloloina i le tausaga atoa. Pe te gasegase i Samoa nei, pe manaomia le ave o oe i fafo, e ave. E le tau faatalia le mea lea na pisa ai le Malo, seiloga e avatu pepa a fomai faatoa mafai ona faatietie le tagata. O le insure lea, o lea ua tapena, faaauau lava e le Vaega Faaupufai ina ia manuia ai i latou o le aufaisaofaga, aufaisaofaga uma a le NPF. Ae i ai lava le tagata e le o faia sana saofaga a o manao e ulufale i le talia, voluntary, e mafai ai ona fai lau insure, medical insurance. Ina ua maea le misela, o i ina na fotuai mai ai le mafaufauga o le tatou faigamalo ina ia aua ne i toe tulai mai le mala na tatou feagai ai. Fano ai 100+ alo ma fanau. Aisea? Faatamala le Malo. Le faia tui o tamaiti, talu le faalavelave lea na tupu mai Safotu, tui sese tamaiti, ona taofi ai lea o tui ma avea le mea ua oo mai le faamai ae lavevea, tulou, tulou le oo o le upu i le tala lea. Na tapena mai i ina po o le a le tatou mea e fai i fanau faatoa fananau mai i le olaga lenei. O i na mafua ai ona ae le tofa i le tatou Vaega Faaupufai, o le a tapena se faamanuiaga mo fanau uma faatoa fananau mai i le afuafua o le mai o le tina, tulou lava, i le amata ai o le tauave e le tina o maitaga seia oo lava ina fanau le pepe ma oo atu i le 3 tausaga o le pepe. O lea la ua fuafuaina e le tatou aiga, 3,600 le faamanuiaga mo tamaiti faatoa fananau mai. Afai e maitaga le tina, afai e maitaga le tina, faamanuiaga nei na te maua ae le i fanau mai. Tina maitaga, le totogia le vaaia o le fomai, le auaunaga a le falemai ma talafua vai pe a manaomia. I le tina maitaga. Ona tuu atu lea o le avanoa e resitala ai le pepa fanau ma le pepa papitema, ona maua loa lea o le $200. A uma lena, ona faaauau loa lea o le tai $100 mai ia Ianuari e tau ia Tesema. Ae 3 tausaga e fai ai le polokalame lea. O lona uiga e 3,600 3800 pe a tuu i ai ma le $200 lea e ave muamua i le tina pe a fanau le pepe. O lona uiga e 3800 le tupe i totonu o le 3 tausaga tatou polokalame lea. Ua matou manatu le tatou mafutaga, ia aua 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 ne i faataaloga i vai le mea lea. E le se taaloga faiga pepe lea tatou te o ai. Matou te mumusu e avatu le upu lea ua talai, $1000 uma loa. A o le fuafuaga lea ua fai atu, $100 i le masina e faasoasoa ai e le tina le tausiga o le pepe lea seia tau lava i le 3 tausaga. E oo i le 3 tausaga lea ua uma ona fai ona tui, ma ua sauni e savali loa i le aoga faataitai, ona amata ai lea i ina na maua isi faamanuiaga seia tau lava ina penisione. Tatou aiga, e pei ona ou fai atu, amata mai e le i fanau mai, fanau mai tausi mo le 3 tausaga, savali agai i le aoga faataitai, savali i le primary, savali i le aoga tulaga lua, savali i le kolisi, savali i le Iunivesite, savali e faigaluega, ma savali i le penisiona. O le taamilosaga lena o le vaaiga mamao a le tatou aiga mo le tausiga. E le avatua nei, uma nei. Pe avatu nei, ona avatu lea faatauga ma leai se mea aoga. Ae tou te silasila ma outou vaavaai i le fua mai o le tamaitiiti lea o le a tatou invest i ai. Aua a ola, filemu ma saogalemu ma soifua maloloina, e te selesele i le mea e taunuu i ai le tamaitiiti lea. A oo i taunuuga o le mea lea e faasolosolo atu lava le tou laulauga. O le faamanuiaga e oo i le aoga, Iunivesite, galuega seia tau lava i lana penisiona pe a aulia lona 65 tausaga. Tagata e i ai manaoga faapitoa. Sa tatou filifili i le Nofoaiga lea na tea atu nei e fai se sao mo nai o tatou tagata, tulou lava, fananau mai e le atoatoa le malosi. Na ala ai ona tatou ofo le tala, fai se $100 i le masina lea na tatou amata ai. Ua uma ona fai, ua uma ona fai. Peitai, ua matuai atagia ai le toatele o i latou e le i faaalia le tulaga lea i le atunuu. Ma ua vaai le toatele o i latou ua i ai manaoga faapitoa e manaomia le fesoasoani. Lea la ua filifili ai le tatou Vaega Faaupufai, o le e i ai le manaoga faapitoa talu lona fanau mai foi a ua leva foi ona soifua ae leai manaoga faapitoa, e amata atu nei ona le toe totogia le vaaiga o fomai ma le talavai. Vaai fua le fomai ma le talavai i le tagata e i ai manaoga faapitoa e le toe totogia. Saoloto. Sii mai le $100 i le $300 i le masina. E i ai le isi mea lena na matou faalogologo atu i ai, ua fai le mea e tau o le CARE. Ae vaai outou, Samoa o le atunuu tausi matua. Aua ne i galo. O le tagata lava ia e ola ifo i le aiga, e i ai lava le tagata tupito na te tausia o tatou aiga ia. Ina ne i meaane ua faataua le tupe, ae tatau ona ave lava le faamuamua i le tagata o lo o gasegase ma mai. Malilie tatou uma, o ifo e tausi a tatou fanau ma tatou matua nei. Ae aua le tau faaiua faapea e fai se tufagatupe e tava ai outou. O le atunuu lenei o le atunuu tausi matua. Na tou te silafia le alofa e le faatuaoia. Ae a tatou o loa e fai le tupe, ia ona ou talitonu lea, tatou see ese ma le faavae o mea sa tatou ola ma. ma masani mai ai. O latou uma nei, tai 60 tausaga. Tai 60 tausaga le totogia le vaaia o fomai ma fai fua lau talavai. Le totogia. Amata atu e te 60 loa, ia, ua mautinoa ua e savali i le tulaga ua e amata ona e savali i le sitepu muamua o le penisione. Ae onosai, e i ai i latou ua manao e fia matutua vave. Lea ua ou vaai atu ua amata ona pese mai le isi vaega e amata atu i le 61. O le a tauau ina toso le atunuu e faamatutua. A o tatou, taimi tonu lea, la e malolosi tatou e o e fai maumaga ma mea uma. Ae aua e te faalagolago i le tulaga lea o lou ola faalagolago, a o le taimi lea o lou malosi e te alu e tauave galuega a lou aiga. Lea ua uma ona fai e tatou matua, o le a le tatou tausaga o le penisione? 65. Tatou mau faavae lena. Ia na e sauni lea ma e tatalo i le Atua ia umi lou ola ia e oo i le penisione. Ua siia le tatou penisione mai le $200 sa i ai i le $300 a e penisione, 65 tausaga. Ae siitia le 70 tausaga i le $500. Sii le tulaga o le 65 i le 300, ae a umi lou soifua i le 70 tausaga, ia ona e taumafa loa lea i le aisikulimi $500. A o le faiga fou lea ua tapena i le mea lea, tusa e vaelua le penisione i le masina, e tai 2 vaiaso ma tala. Afai o le penisione e 300 i le masina, tala le tai 150 i le 2 vaiaso. Afai o le penisione sa $500, tala le 250 i le 2 vaiaso. Aua tatou te toe tuua i tua. Faataliumi, tama ma tina, tai 2 vaiaso tusa o outou lea o le a o faatasi ma le aufaigaluega a le Malo. Tusa lava pe leai sa outou galuega o faia, ae galue tatalo ina ia manuia le atunuu. O la outou galuega ma le matafaioi fai lena. Tai 2 vaiaso ma maua le penisione. E sii lima o tagata ia ua tai 65 tausaga. 1, 2, 400, 500, 1000, 2000, 3000. E sii i luga lima o tagata ua 70 tausaga. Oh, you're a lucky boy. Tamaiti aoga. E le toe totogia le vaaiga falemai tamaiti aoga uma lava. E le toe totogia foi talavai pe a manaomia. O lea ua laina tutusa mai lava i luga tina maitaga, tagata e manaoga faapitoa, penisione, lea la ua faasolo mai e tatou fanau. E le tioaa tumu uma i luma i i le aso lenei. O le tatou aiga tausi, e tau o le aiga tausi. Aiga tausi. Latou uma nei faisaofaga i le NPF. Ua manatu le fuafuaga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou nei e i ai saofaga a o lo o fai nonogatupe. Ae tou te silafia uma lava o le tou entitlement ia ma le loan foi lea o le short term loan. Ua tapena le tatou Vaega Faaupufai, o le a tuufaatasi loan ia e lua, ina ia tasi le interest, tasi le peimeni e fesoasoani mo outou. Aufaisaofaga uma, ou te talitonu e leai se isi o outou e le o nono i a outou saofaga. A ua matou vaavaai, fai lava si maoae o le interest lea tou te totogia. Aisea? Leaga e lua interest, lua repayment. A ua matou faatulagaina o le a tasi le interest, tasi le repayment. Ona fua mai lea i ina i lau saofaga le aofaiga o lau repayment e fai, e fua i lau loan tupe lea ua tapena. Ma le interest lea ua uma ona faatulaga, a tuufaatasi le interest a le saofaga ma le short term loan, e au i le 21.5%. I le mea lea tatou te alu ai i le taimi lenei. A o le interest lea ua faatulaga e le tatou aiga, na o le 9.5% i account uma ia e lua. O le faamama avega lena. Fesoasoani mo saofaga uma lava a tatou lea ua i le NPF. Mea mulimuli, i le NPF, o lau entitlement, o lau mea e mafai ona e loan ai i lau saofaga, e 65%. O lea o le a sii i le 75% i le mea e mafai ona e nono ai i lau saofaga. O lona uiga, e fai o le faamama avega e ala i le loan lea i le taimi lenei o le a tuufaatasi, a o le faamama avega i le pasene. O au lava tupe, a lea ua toe pasene ia te oe. Ia, o le faamama avega lena, fesoasoani ai mo lenei taimi. 9.5% o lea ua maea ona faatulaga. $1 miliona o le a tuuina atu mo le toomaga o e puapuagatia. O se tasi lenei o faafitauli mataga i le atunuu. Aisea? Ua leai se pa tuaoi o mea ua tatou vaaia i le pule le uma ma amio mataga e fai fanau, aemaise tina o le atunuu. Faavasega ai e le tatou aiga $1 miliona i lenei tausaga faasolo atu e fesoasoani mo tatou tagata e i ai tumaga o aai puapuagatia. $1 miliona o le a fausia ai fale apitaga mo e lima vaivai, ADRA. A foi tou te silafia polokalame a le ADRA lea e faasolo atu i le taimi lenei. Tele ma anoanoai fale komiti, fale faatali pasi ma le mau mea o lo o gafa ma le Ekalesia Aso Fitu Misiona i Lalovaea, ma ua faatulaga tatou $1 miliona e amata ai se i faasolo le fuafuaga. $1 miliona o le a tulai atu mo le tausiga o tama ma tina matutua e i ai le mapu i Fagalele, mapu i Pulotu, ma nisi o Faalapotopotoga Tumaoti, e i ai le NORA, Kosene, ia ma isi aoaoga o lo o faia le tenese ma isi aoaoga o lo o i ai manaoga o tagata faapitoa. $1 miliona o lea ua faasagaina mo le tulaga lea. Aiga faamama avega. O le a leai ni lafoga a tagata faigaluega uma a le Malo pe a e ausia le 20,000 o lou totogi. Taimi lenei, 15,000 faatoa e aafia lea i le tulaga lea e leai sau tax. A lea ua sii i luga, 20,000 lou totogi e leai sau tax e totogia. E fesoasoani atu ai mo le tatou aiga. O le a toe iloilo le tulaga o oloa e aveese tiute ma le GST i le tulaga o lo o i ai le soifuaga o pepe faatoa fananau mai, tamaiti laiti ma tupulaga talavou. E aveese le tiute ma aveese le GST i oloa uma e faaaoga i tamaiti, pampers, wipers, mea uma faapena e faaaoga mo le latou ola tuputupuae ina ia taugofie le tulaga lea. Aiga i se siosiomaga puipuia. O lo o taumafai ina ia puipui si o tatou atunuu i le tele o le faalapisi, ae le agavale i tatou malo o lo o gasolo mai i le tatou atunuu. E fai ai le lafoga mo i latou o lo o afifio mai i totonu o le atunuu e tuu i ai le levy o lo o fai uma lava e atunuu o le Pasefika e fesoasoani i le taumafai e faamama le siosiomaga o se atunuu e taunuu mai ai pe a faapea e taunuu mai totonu o Samoa. Na o tagata la mai fafo e aafia i le tatou levy lea e $200. O le a faafaigaluega le $50 miliona mo atinae o le malosi faafouina. Lea ua outou silasila i le mea lea sa tupu talu ai nei i le pe soo o le tatou power talu le leaga o tatou meafaigaluega. Ua tapena e ave le $50 miliona e fesoasoani i le tapenaga o le malosiaga faaeletise e matua fai ai ni tatou faata i le la ma tulaga o tatou peapea i le savili. Po o le a le mea e tulai mai i tatou afi suauu lea i le taimi lenei, a ia aua ne i tatou toe pagatia lea sa aafia ai matou i le tulaga o le faaletonu o meafaigaluega. $50 miliona o le a faaagaaga mo le atinaeina o le tatou malosi faafouina. O le a siitia le tau o le totogi maualalo o le tatou atunuu. Mai le $3.75 o lea sa amata ai i le Malo, o lea o le a sii i le $6 i le itula. Tulaga o tupe maua i atinae fou. O lo o i ai se Lipoti ua uma ona tapena i le 2010 e le Malo o Iapani. Ma o lea Lipoti o lo o faamauina ai le tele o le sao o Samoa i le puaina o le kasa lelei e tuu atu i luga o le vateatea e faalelei ai le osone i luga o tatou eleele ma laau ma meatoto. E faaupuga o le kasa kaponi, carbon credit. Mai lea Lipoti, o lo o faamauina ai le aofaiga o kasa o lo o gaosi i Samoa, e 45 miliona tane. 45 miliona tane. Peitai, e le i i ai ma se tatou gaoioiga e tasi e tatou te o ai e fai le claim o le mea lea i le Malo Aufaatasi. Aua foi o lea tatou te nonofo i o tatou fanua, o laau ma togavao uma o Samoa, lea e puaina ai le kasa lea e 45 miliona tane, ae leai ma se sene apa a le tatou atunuu o maua ai. Sa ou logoina le sa avea ma Palemia muamua ia Tuilaepa, sa ou logoina foi Fiame, peitai, e le i faia. O lea la ua ou manatu, o le taimi lenei, o le taimi lea e fai ai. O le 45 miliona tane lea, e aofia uma lava tatou itumalo uma o Samoa. Tofu le itumalo ma lana vaega o le kasa lea, o lea e fai mo le release ina i luga o le tatou vateatea. Manatua outou, o lea e pepisai le lalolagi i le fesuiaiga o le tau. Ua masaesae le lagi ona o le tele o i latou ma atunuu latou te faia fale gaosimea ma leaga ai le ea. A o tatou, o lea e tele a tatou laau ma le siosiomaga, lea tatou te sapalaia ai le 45 miliona tane, ae leai ma se tatou tupe o maua ai. Na ala ona ou lototele ou te tautala ma le faamaoni i le mataupu lea, leaga ua ou fiu e tuitui. Na iu lava ina ou fai, o le a ou alu loa au ia e fai le kaponi a lou itumalo. Tatou aiga i lenei aso, ou te le tau fai atu, Ua uma ona tapena le matou kaponi. Ae ou te le tau atua le fuainumera. O se fuainumera e uma mai augatupulaga ma augatupulaga o faaaoga pea le mea lenei. Afai e tuufaatasi le 45 tane lea o le carbon credit mo Samoa, e le i lalo ifo o le $32 Ausetalia i le mea tasi. Faitele ifo. A maua, e le laitiiti ifo ma le 1 le piliona Ausetalia tupe e maua i le tausaga. Matau, o le tupe la lena, a faaliliu i tupe Samoa, e le i lalo ifo o le 2 piliona Samoa le mea tatou te maua mai le atinae lea. Afai la ae tulai atu le tatou faigamalo ona faatino loa lea, e pei o le mea lea ua ou alu au faatino, ua ou alu lava au ia fua le matou itumalo atoa, ma fua pe fia se matou kaponi e ese mai le 45 miliona lea, ua maua le matou fuainumera. O la la e fai nei feutagaiga ma le o lo o faatau i ai i le Malo Aufaatasi le kaponi lea, ina ia maua mai ai le kaponi mo lou itumalo. Ae ua ou manatu, se i taofi se i tatou fai faatasi. O le faasilasilaga o se manuia sa lilo. O lona uiga, e matua lava ma totoe le tatou faasoa nei ma le lumanai e mafai ai ona faatulaga. Pau lava le mea, galulue faatasi itumalo uma, vaai lelei tuaoi, o atu le au tagata e i ai manaoga poto faapitoa, fua pe fia le mea o lena e produce e le tou siosiomaga, ia ona maua loa lea o le tou vaevaega i totonu o le $45 miliona lea na ou fai atu ai. E maua mai ai le tatou tupe tele i tausaga uma ma tausaga uma e atinae ai si o tatou atunuu. Tatou Tulafono o le LTRA 08, tele tele le vevesi i le Tulafono lenei. I le alu ai alu ai, taualumaga o fuafuaga a le Komiti Faafoe, ua matou manatu, a tulai atu le tatou faigamalo e iloilo ma aveese loa le LTRA 08. Ona o le puipuiga la lenei, o lea ua amata ona omai poloketi tetele, ae o le a amata ona pulea e tagata mai fafo o tatou eleele. O le a iloilo ma o le a fai i ai le faaiuga pe a taunuu i totonu, pei foi o pili e 3 ia na tautino i le tatou atunuu, toe faasaosao, toe faatulaga ma faaleleia. Atinae manuia, tatou vaalele. Ua tagi mai ala ma le uma le tagi mai o tatou aiga i atunuu mamao, taugata pasese, faigata le feoai e tau oso i Fiti ma o i isi tulaga e faigata ai le latou fesootai mai. O lea ua tapena le tatou Vaega Faaupufai e faaagaaga le $300 miliona aua tatou vaalele. O tatou poloketi investment nei o lea o le a tapena. Faamoemoe 2 vaalele, e le mafai ona alu se kamupani vaalele i le taimi lenei e toe tasi, aua a pa loa le pau o le vaalele ua tatou tutu uma. E tatau ona i ai le tulaga e faaagaaga ai vaalele e 2 lapopoa aua le service ina o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila. Faaauau pea tatou vaalele laiti mo le auaunaga mai Salafai, aemaise ai le tausiga o le tatou Malo tele i Amerika Samoa. O le a toe faaauau a tatou malaga tuusao mai Asia, charter flights, lea foi na taofi tutu ona o lou aafiaga i le mataupu lea. Samoa ma lau silasila, e $6 miliona i le masina le tatou tupe e maua i le mea lea. Peitai na taofi tutu ona o le tuuaiga o au e manuia ai. A o lena sa outou silasila, faletalimalo, faleaiga, mea taulima, na oo mai foi nei ia Palauli le Falefa, faatau ma mea itumalo. O le taunuuga e toe faaauau. Na ona taunuu lava le maketi i Fugalei, uma uma tatou mea fafaga ma mea toto, uma fualaau aina ma fualaau taumafa mata. Aisea? Tatou te manaomia le tupe fou lena e atinae ai tulaga tau turisi i totonu o le tatou atunuu. $100 miliona o le a ave ai le fesoasoani ia i latou uma o lo o taumafai mea tau turisi, faletalimalo laiti faatoa tau amata. I latou uma o lo o i ai mataaga ma le taumafaiga i itumalo taitasi, a o lo o i ai nofoaga lelei, lea ua faaagaaga le $100 miliona mo le atinaeina o faletalimalo tau amata. E le taea ai latou la ua tutu ma malolosi. O le fesoasoani lea e fitoitonu lava ia i latou o lea faatoa tau amata la latou galuega. $50 miliona o le a faaagaaga mo faatoaga ma pisinisi e siitia ai oloa auina atu i fafo. Lea ua outou silasila, o lea ua taunuu mai tatou masini na ou pesepese ai lava ua avea au ma Minisita. Ua pato, palau, loli, masini ao maa, la ua i Apia uma. $30 miliona le fesoasoani na aumai ai. Tasi lava le mafuaaga na aumai ai, aumai e fesoasoani. Aisea? Ua leai ni tatou tagata faigaluega, ua o tamaiti e tau apu ma tau pea i fafo. Ae tatau ona aumai ni masini e feagai ma le toe gagauina o le vao ina ia manuia ai le tulaga o lea ua tatou vaai, ua tatou ola faalagolago tele. Ua leai ai ma ni tatou oloa talo, faiulu, tamu ma mea masani na tatou avea i fafo. $50 miliona o lea ua faaagaaga mo le tulaga lea o oloa auina atu i fafo. $50 miliona mo oloa gaosi. O outou uma ia e i ai oloa gaosi lea faatoa tau amata, suauu popo, meataulima, o a uma atinae laiti, mea o tulaga o atinae o pisinisi laiti, gaosi oloa, pisinisi gaosi oloa faatoa amata, $50 miliona, $50 miliona la avatu e fesoasoani mo outou. $50 miliona o le a ave i le Faletupe o Atinae. O outou silafia, o le faletupe lenei sa ola uma ai tatou i aso ia o le lumanai. A e manao loa i sau nonogatupe e alu i i. E leai ni guarantee, e te alu atu lava fai atu e $100,000 lau tiapula lea ua i lalo. Aumai le tupe e uma ona fai mai toe pay le loan. Faalavelave, ua matua leai lava se tupe i totonu o le tatou Development Bank. $50 miliona. Lea ua faaagaaga e tua uma i ai le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva o le atunuu e agai ina ia toe faatulai mai le tatou faletupe lea e taua o le Faletupe o Atinae. $50 miliona o le a faaagaaga mo galuega a le malosiaga faaeletise. Ua outou silafia, e i ai aiga e lima vaivai, e i ai aiga e tau toso le moli i tua i o, sa i ai mo le CSO, Community Services. Peitai, e le taitai lava le galuega laveai lena, na o le tai $4 tai $5 miliona na ave. Lea ua ave le $50 miliona mo le faasoaina e lima vaivai e manaomia ai le eletise ma le vai. $50 foi miliona e ave mo i latou e i ai vaitumaoti. E faapena ona faasoa faatasi atu ai ma le tatou vai a le Malo, tatou SWA, ia ma i latou o lo o i ai le tulaga o vaitumaoti. Lea ua uma ona faamatala atu le tulaga o le $50 miliona i atinae faafouina. E pei ona fai atu, e i ai le taimi e gaosi lava e le itumalo ia ana power system e fai ai a latou faatoaga mo le pueina o le eletise ma toe faatau i le Malo. A lea ua mafai ona faamatuu atu le $50 miliona aua le malosi faafouina. $30 miliona o le a fai le faaleleia o taaloga ma nofoaga e fai ai pulega o taaloga i Samoa. E i ai nisi o sailigatupe e pei ona fai atu muamua e ese mai le kasa kaponi, ona tulaga o le atinaeina o le atunuu e ala i faiga fou e maua ai tupe fou i totonu o le tatou atunuu. E i ai le tulaga o fefaatauaiga i luga o maketi, stock exchange, cryptocurrency, digital asset, ia ma isi tulaga uma faapena e mafai ona maua ai isi tupe fou mo le atinaeina o si o tatou atunuu. O le a fausia se fale fou i luga o le uafu i Matautu e tua mai i ai le taunuu mai o tatou aiga mai Tutuila. O le taimi lenei, ia o lena tou te silafia i latou o lo o masolo mai ma agai mai, a le faala faatimu i le tulaga lea. Faia se masini faaasu i Faleolo, faafaigofie le alu atu o le tagata i Savaii afe loa i Faleolo ma ave lana mataupu. E le o le tau alu i Apia toe foi mai i Faleolo. O lea ua tapena ai le tulaga lena. O le a gaosi le tulaga o moa taumafa i le atunuu. I le taimi lenei, e 70 container 40 futu o moa o lea tatou te taumamafa ai i masina uma. 70 container 40 futu moa o lea e aumai mai fafo tatou te taumamafa ai i masina uma. O se matua faalagolago tele lea mo tatou i mea auina mai fafo. A o nei moa, tatou te le iloa po o a tulaga o gaosi ai nei mea. Ua i ai le manatu o le tatou Vaega Faaupufai, o le a faatu le tatou fale gaosimoa i Samoa nei, e aumai ai fuamoa, tamaimoa ma fafaga ma fasi e tali ai le tatou sua, ia ma avatu ai tupe maua i fafo i Tutuila, Tokelau ma nuu tu tuaoi. O Fiti, e 99% o le latou taumafa e fai e gaosi ai i totonu o moa fafaga a Fiti. Ae ua manatu, ua tatau ona fuli le mea lea. O le tatou ola faalagolago i le 60 i le 70 container 40 futu, o lea e aumai i masina uma tatou te taumamafa ai i le atunuu. Lea foi sa ou pesepese atu ai lava, fafaga au moa, 300, taumafa lau moa i aso uma. Fafaga au puaa e 52, taumafa lau puaa i vaiaso uma. Fafaga ni au povi se 12, taumafa lau povi i masina uma. O le tatou le ola faalagolago lena. A o lea ua finagalo autasi o le a fai le tatou fale gaosi e aumai ai kamupani tetele e faipaaga ma le aufaifaatoaga a le atunuu, faatulaga ai lea atinae tele. O le a atinaeina se uafu aua vaafagota tetele. O le taimi lenei, 30 i le 40 miliona le tupe maua sa maua mai i tatou vaafagota tetele lea e o i fafo atu o Samoa ma fagota ma aumai i'a e le o ni tatou i'a. O i'a a isi atunuu a lea e aumai i inei ona aumai lea tranship i inei. O le tranship na ona aumai lava toe fafao i le container toe ave. A o le fuafuaga lea ua tatou faia, a aumai loa i'a ia, ona aumai loa lea e faagaoioi e tatou. Tele galuega e maua ai, ma maua ai le pasene o le tatou tupe maua e ave i fafo. O lea ua tapena, lea ua tapena le tatou uafu tele, to'a i ai vaafagota, ma o le a amata i le 15 vaa, o vaa lava a Samoa, ma faipaaga ai ma tatou faifaiva uma e manaomia. E maua ai foi le avanoa pe a fia faipaaga se tulaga o itumalo taitasi. Aiga galulue, o le tulaga i le toe iloiloina o le faamautuina o tatou alo ma fanau o lo o malaga i fafo. Tele le aafiaga mo tatou uma, atonu e televave le tupe. Peitai o le matau, Ua fano i le ala le atunuu. Tatau ona tatou vaavaai e faatulai atinae i inei ina ia maua tupe ma nonofo pea fanau e tautua itumalo ma tautua le tatou atunuu i tulaga uma o mea sa masani mai ai. O le a toe iloilo, toe iloilo le tulaga lea i le va faafeagai ai tatou ma kamupani o le a latou avea i fafo o tatou tagata faigaluega. O le a faatulaga le tulaga o tausaga litaea o le Malo. O le taimi lenei, e 55 loa ou tausaga i le Malo, faamalolo loa oe. A ua matou manatu, o le taimi tonu lena o le 55 tausaga, o le malolosi lena o le tatou atunuu. Ua sii ai i luga le litaea a le Malo, 65 tausaga. Ina ia mafai pea ona faaaoga le tomai ma le malosi o lo o i ai tatou tagata. Ua tatou silasila i le taimi lenei, ua leai ni tatou faiaoga, a o faiaoga sili ona malolosi, faiaoga la e aulia le latou tai 55 tausaga agai le 65 tausaga. Manatu ai, toe siitia i luga le tulaga o le litaea a le tatou Malo. O le tatou taui mo faalavelave faafuasei. O le taimi lenei, tatou lea e faigaluega, na o le tipi lava o le tatou tupe. E leai, leai ma se tupe o toe maua mai e tatou. A faapea e te lavea, ia ona tau kava lea o oe. O le fuafuaga lea ua i ai, o le a toe iloilo le tulaga o tatou taui mo faalavelave faafuasei, ina ia maua e le tagata lana 30% o lana saofaga sa lafo i nei tausaga uma. Ae tatau ona faatulaga le tulaga o le faiga faavae ma le Tulafono. Aisea? E tai pei o le NPF ua iloa tonu lava le mea na alu i ai lau saofaga ma le aofaiga o lau saofaga o i ai. O le taimi lenei, ia, e le o mafai ona faamauina. A ua tautino e toe maua le 30% o lau saofaga pe a oo ina e litaea, ae te le i gasegase pe e te le i maliu foi. $1 miliona. Ia, o le a ave e fesoasoani mo le Matagaluega po o le Faalapotopotoga PSA, o le Iuni a Tagata Faigaluega a Samoa, o le Asosi a Tamaitai Tausimai ma Asosi o Faiaoga. O asosi nei, ua matou manatu e tele lo latou sao taua i le lagolagoina. Tagata faigaluega a le Malo, tagata faigaluega e i ai le iuni a tagata faigaluega, ma tagata o i ai le tausimai ma le sosaiete o faiaoga. $1 miliona o le a tuuina atu i ai. O lea sa ou taua le mataupu lea o le fesopoai o pule. Tulafono Faavae o le sopo o le Pule Faatonu i le Palemene toe sopo agai i le Faamasinoga. E le o se mea sa tatou masani ai. E tumatila lava pule nei e tolu e le feaiaai ae galulue faatasi mo le atinaega o le atunuu. O le taimi lenei e pei ona ou fai atu, o lo o ua aapa mai lima o le Pule Faatonu e fai le faatonuga a le Fofoga Fetalai. E le o se mea talafeagai. Ma e tatau ona faamanino mea ia ina ia aua, aua lava ne i toe fesopoai le tulaga o ia pulega. Ua manatu le tatou aiga e tatou te toe tilotilo i le malu o le atunuu. E le gagavale i le Ofisa o Leoleo, a ua tatou vaai ma le faanoanoa tele i le tele o faafitauli. Fualaau faasaina, tainane le gaoi ma mea uma o lo o tutupu mai, ua tauau lava ina vaivai le faatuatua pe ua toe malu ea le atunuu. Matou te manatu ai a tatou taunuu i totonu, e tatau ona toe faatulaga lelei le Matagaluega o Leoleo ina ia malu Samoa. Tatou aiga i fafo, O le a toe faatulaga lelei Ofisa o le Malo i atunuu uma lava o le lalolagi, Amerika, Niu Sila, Ausetalia, Tutuila, ina ia fai se faaopoopoga o nisi o Ofisa ua tupu ma lauolaola le mea o lo o afifio ai Samoa i tafa e fia, a ua vavamamao tele tulaga o Ofisa. E faafaigofie ai le faiga o passport, pepa fanau ma le latou palota mai e tusa ai ma le tatou fuafuaga lea na fai, tatau ai ona omai uma Samoa o lo o i le lalolagi atoa, e faafaigofie ai le latou faamaopoopo mai le atunuu. E le mafai ona tatou natia le sao o Samoa i atunuu mamao. $600 miliona i le tausaga, mai se tatou patipati tele. O lo o tatou maua ai, o lo o tatou maua ai le tupe faaleoleo $1.5 piliona i le taimi lenei. Tele le sao. Ma o le toe faatulagaga uma o tatou ofisa ia i fafo, o le tulaga lena e tau atu ai le tatou faamaopoopoga mo Samoa atoa o lo o taape i le lalolagi atoa. O le a i ai le talosaga o le a tuuina atu i le Malo o Amerika Samoa, le Malo o Niu Sila ma le Malo o Ausetalia ma le Malo o Amerika ina ia faafaigofie le tatou feoai i visa. Ou te iloa o le taimi lenei, upu tautino, masalo e le i lalo ifo o le 200 tusi talosaga ou te sainia, e tauave ai le talosaga lagolago mo nai o tatou aiga e malaga i faalavelave. A ua te i lava ua tatou oo i le taimi ua faafaigata mea, tatou o e tauave i luga o le online, ae pei sa manaia aso ia e avatu lava e le Ofisa ma le Aiga Komesina saini pepa, fai lau sponsor, totogi lau tupe e malaga oe. O isi lava taimi ua tatanu maliu ma fai faaipoipoga a ua le mafai ona tatou o. Ua matou talitonu e tatau ona fai le feutagaiga. Ae matou te le i malaga mai i Savaii i le malaga lenei, ua uma ona matou feiloai ma le High Komesina a Ausetalia, High Komesina a Niu Sila, o le Malo o Amerika, Amerika Samoa. Ua uma ona matou tatalo i ai i le mea lea, ma le latou fesoasoani faaauau ina ia faafaigofie le tatou feoai. Faafetai i nai nisi o tamalii o le tatou atunuu na o lava talosaga le tulaga o passport lea na fai talu ai nei, lea na maua ai faamanuiaga mo nai o tatou tama ma tina matutua o le tatou aiga lea ua i ai i le taimi lenei. Mea faaiu, o faamanuiaga mo tatou alo ma fanau. O le a totogi e le Malo faiaoga o le aoga amata. Ma o le a tapena e le Malo meatausami mo aoga amata uma i le atunuu. Aoga tulaga lua ma kolisi, ia e faaauau pea le tulaga o le aoga fua. O le taimi lenei o lo o i ai le polokalame o lo o tuuina atu e le tatou Malo, o le OGG, o le Government Grant lea e aumai, peitai, e le o lelei lona faatinoina. O lea o le a taumafai e tuufaatasi uma mea i lalo o le Fono Faavae, e tapena mai e le Fono Faavae ma le fesoasoani o lea o le a faa-$2 miliona le tulaga o le tatou atinae e fesoasoani e galulue faatasi ai le Fono Faavae, o le tatou Komiti o Aoga ma le Komiti o Matua o lea aoga ma lea aoga, ae omai e fai faatasi le tonu, ia po o le a le faatulagaga o le mea lenei o meataumafa a aoga. Ua matou talitonu, o le amataga lea o le ola muamua o le soifua maloloina o tamaiti. Peitai, o lea tatou te vaai, ice poloka, saimini, o lole, sukalaki, ua amata ai ona tatou sii le tulaga o faamai pipisi, o lea e tutupu ai le mai suka, mai gugu, mai puta, ma tele ai tatou ua tatipi aao ma leaga ai le soifua maloloina. A ua matou manatu, ia amata le tatou fuafuaga lenei i alo ma fanau e le i muamua le latou soifua, e le i taitai ona oo. A aoga fua, totogi fua e le Malo pili aoga ma faatino taumafa. A o taumafa e faatino, ua na o meaai paleni lava. Ua na o meaai paleni lava i tulaga o le mea e tatau ona fai agai i ai tulaga o... ina ia maua le soifua maloloina lelei o alo ma fanau a le tatou atunuu. Ia, o le mataupu i tulaga o le faaopoopoina o nofoa o le Palemene, e faatumauina lava le mataupu na avatu i le 2021, e 2 nofoa faaopoopo o Salafai pe afai e taunuu i totonu o le Nofoaiga lenei. 2 nofoa faaopoopo mo Salafai. Muamua, o le faaopoopoga o le nofoa o Saleaula lea na aveese, toe faaauau lava le tulaga lena. Lona lua, ia o le mataupu i le nofoa o Faasaleleaga Nu.3. Momotu ese le pule ia Safotulafai ma Sapapalii, ona 2 ai lea o nofoa faaopoopo mo tatou i Salafai nei. O Tumua, e 3 nofoa faaopoopo. Muamua, o Aiga i le Tai. Ua na ona tau o le feagaiga a Tumua ma Pule, 3 motu, a o lo o tuufaatasi pea ma Tumua ma Pule. Ua manatu ai, tele le aafiaga o le toatele o tagata, o le tasi lena nofoa faaopoopo ua uma ona pasia e le Komisi Suesue sa tapena o le faiga palota. O isi nofoa e faaopoopo e 2, o le a tatou toe faafoi le tulaga lea o nofoa tu taulaga. Ua toatele le paia ma le mamalu o tatou uma mai Salafai ua o atu nonofo i le atu Faleata ma le atu Vaimauga, ae tatou te le fai nuu i nuu ia tatou te nonofo ai. E leai so tatou sootaga, e leai so tatou leo, a o lea ua fosi uma nei tatou uma lava e palota i nuu ia. Vaimauga 1, 2, 3, 4, Faleata 1, 2, 3, 4, ua uunai tatou tatou te palota e nonofo i i, ae le o tatou o ni tagata o itumalo ia. Ona la lea o le mea ua tupu, ua na o le aiatatau e palota ai, ae leai se aiatatau e mafai ai ona alu i le palota. Manatu ai, toe faafoi le avanoa mo i latou o nonofo i nofoa tu taulaga o Sasae ma Sisifo, e o ifo uma ai i latou ua filifili e nonofo i o latou fanua, ina ia maua ai lo latou avanoa aua le Tulafono o Faiga Palota. Toe tatala le avanoa e te alu ai oe e te palota i lou siosiomaga ma lou faasinomaga. Aua ne i toe tamauina le mea lea ua leai ai se aiatatau a le tagata e palota ai i le tulaga lea o lau aiatatau e te palota ai i lou faasinomaga, lou aiga tama, ia ma lou aiga tina. Ia, le tatou itumalo, e faaiu faapea se tala i le tatou mafutaga i lenei aso. O le tatou gagana i luga o le tatou social media. Samoa ma lau faafofoga i lenei aso, ua matautia le sopoutu o le mea lea ua tatou i ai. Ma e tatau ona fai se vaifofo. Ua matua sopo ai le tai i le eleele, ma sopo le pule ao i le pule po, ma afaia ai le oopopo o le nonofo ai o aiga, o nuu ma itumalo, talu le aiatatau soona fai o lea ua i luga nei o upega tafailagi. Ma e tatau, tatau lava ona tatou liolio i le tulaga lea, ina ia tatou tuufau pea, ona tutupu mai lea o ni faalavelave tatou te le manaomia. A o lo o i ina le tofa ma le faautautaga i le paia o le tatou motu tele i Salafai, tatou te tutu faatasi ai e foia ia tulaga. Tatou matau e i ai nisi o le tatou motu na taofia i le vaiaso lea na tea nei. Taofia isi ae faasaoloto isi. A o le agaga, ina ia faatutusa le aiaiga o le Tulafono, ia aua ne i sii le isi ae toso le isi. I le mafaufauga lena ina ia malutao upu ma tala o le tatou atunuu. Faapea lea o se tala, e amata atu le Aso Gafua ona faasolo atu le tatou anavatau masani. E i ai mataupu laulautetele tatou te talanoa ai faapenei, ae i ai foi mataupu a le itumalo lava ia e i ai ona latou manaoga e momoli mai ai manaoga a itumalo taitasi. A o le tulaga laulautetele lea mo le silafia ma le faafofoga a le tatou motu tele nei i Salafai, o le atoaga lena o sa matou taumafai atu. O le mau faavae, o tatou o le atunuu ola atinae. E tatou te le ola faalagolago, ae tatou te faitaulaga ina ia manuia tatou aiga, nuu ma afioaga. E le gata i lea, ia manuia le tatou faigamalo. Aua e leai lava se mea e tasi e mafai ona fai pe afai e le tutu faatasi le Malo ma le atunuu e i ai le taeao lenei. O le a tufatufaina uma atu lava le mea lea sa ou tautala ai nei e fai ma pine faamau o le aso, e fai ma faailoga i le aso. Tufa mai tatou pepa lea na ou folasia nei, ia ma tufa mai loa ma tatou mitiafu. Faamolemole, faamolemole, tasi le palota, tasi le mitiafu. Ae le o le tasi le palota ae 10 au mitiafu. E le fanata vele ua ote ote. Ia, o lea ua tatou atu tatou mitiafu, fai ia opo. Ia, a i ai se isi e le i maua sana mitiafu, ia ona alu loa lea i le Samoa Victim Support e piki ai ana mitiafu. Samoa. A maua loa lou mitiafu, ofu loa. Ofu loa lou mitiafu. Patia! Malilie le tatou atunuu, tuu mitiafu e tofu le aufaigaluega. Aua le tu fua outou i luga o le mea lena e tupu ai le numi.